la terre était proche. Tout proche. Il n'y avait pas de frontière entre le ciel et la terre. Il suffisait de mouvement d'ailes pour passer de l'un à l'autre. Les hommes ne connaissaient pas les ténèbres. Ainsi, ils ne s'éclairaient jamais. En ce temps-là, en ce temps longtemps, l'île d'Haïti existait déjà. Et bien sur la plus haute montagne de l'île, pas très loin d'une rivière, dont l'eau est froide, habitait une lessivière. Toute la sainte journée, cette lessivière, entre deux lessives, elle priait. Elle invoquait la compassion de Dieu, des saints, des lois, des esprits, des anges, afin que Dame Nature lui donne un enfant, car elle vivait seule. Et voilà, un soir de pleine lune, après une forte pluie, comme celle qu'on a eue tout à l'heure cet après-midi, cette lessivière, en rentrant chez elle, trouve sur son chemin, sur les berges de la rivière, un enfant. Un enfant enveloppé dans une grande feuille de bananier. Elle regarde en haut, regarde en bas, regarde autour d'elle pour s'assurer qu'il n'y a pas d'yeux indiscrets qui l'observent. Puis, elle prend l'enfant dans ses bras. Elle l'a aimé tout de suite et l'a baptisé Fillette Lalo, la fille de l'eau. La rivière m'a déyé, moi tendais un rêve. La rivière m'a déyé, moi tendais un rêve. Dis oh, ya roule baguette là pour moi. Dis oh, ya roule baguette là pour moi. La rivière m'a déyé, moi tendais un rêve. La rivière m'a déyé, moi tendais un rêve. Dis oh, ya roule baguette là pour moi. Dis oh, ya roule baguette là pour moi. Elle est tellement contente, tellement heureuse. Enfin, Dame Nature avait exaucé ses prières pour remercier Dieu, les saints, les anges, les esprits. Elle chante, elle chante. J'étais à la rivière, j'ai entendu un cri. J'étais à la rivière, j'ai entendu une voix. Dites-leur de taper les baguettes, dites-leur de chauffer les tambours. La rivière me déyé, moi tendais un rêve. La rivière me déyé, moi tendais un rêve. Dis oh, ya roule les baguettes là pour moi. Dis oh, ya roule les baguettes là pour moi. Y'a de l'eau, y'a savon, y'a l'amidon, ça fait pas la vinaigre. À vous dire, mes chers amis, que Fillette Lalo n'était pas un enfant comme tous les autres enfants. Cette nuit de pleine lune lui avait suffi pour grandir. Cette nuit-là, elle a grandi, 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 elle a grandi, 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 grandi. Si bien, quand elle s'asseyait au bord de la rivière pour aider sa mère dans ses corvées de lessive, sa tête dépassait les nuages. Elle avait tout le temps la tête dans les nuages. Elle pouvait voir tout ce qui se passait à 1000 lieues à la ronde bonnée. Un matin ensoleillé, la belle Fillette Lalo, c'était vraiment la fille de l'eau. Du matin au soir, du soir au matin, elle était à la rivière.
était là, la fille de l'eau, assise sur un gros rocher au milieu de la rivière, les pieds dans l'eau. Elle observe les nuages qui faisaient la ronde, avec la complicité d'une douce brise, sous le regard amusé du soleil. Les nuages l'invitent à se joindre à eux. La vérité, elle n'attendait que cela. Elle se place au milieu de la ronde des nuages. Elle ferme les yeux, elle tourne, agaçant sirop maïs, agaçant sirop maïs, agaçant sirop maïs, agaçant. Les nuages la chatouillent, la siègent. Quand elle ouvre enfin les yeux, elle ne comprend pas ce qui lui arrive. Les nuages dans leur ronde folle l'emprisonnent, forment autour d'elle comme une sorte de tornade. Elle est comme plongée dans un gouffre. Elle qui a peur du noir, qui a peur du noir, elle ne veut pas être enfermée, alors elle se débat de toutes ses forces, elle se débat et arrive à attraper une branche. Dans un ultime mouvement, elle frappe sur les nuages, qui, surpris qu'on s'en prenne à eux, voient 36 chandelles et prennent le large. Ils entraînent avec eux soleil, ciel et ses habitants, Dieu, les saints, les anges, les planètes et les étoiles, dans un tourbillon fracassant la catao, la catao. L'éclair jaillit, transilé froid, soleil, ciel et ses habitants, Dieu, les saints, les anges, les planètes et les étoiles vont se réfugier loin, très loin dans l'espace. Et soudain, l'obscurité prend possession de la terre. Soleil là, côté soleil là, c'était soleil là, oui, côté la laine, côté soleil là, côté soleil là, côté soleil là, oui, côté la laine. Il est parti pour le soleil. Murmure la rivière, murmure qui ramène Fillette Lalo à la réalité. Elle pousse un cri. Soleil! Moins du soleil! Côté houillé! Soleil, soleil, où es-tu, soleil? Cri qui allume en elle une étincelle. Cri qui a fait germer en elle une idée. Elle court alors à la case de sa mère et prend une boule de suif, une grosse boule, une belle tresse de coton, du parfum de musc. Et elle se fabrique une chandelle. Elle cherche du feu pour allumer sa chandelle, elle n'en trouve pas. Elle se souvient alors de cette étincelle qui avait jailli en elle. Et avec celle-ci, elle allume